Eiho iche diu jeh a chu na. Line hoi tah in akai e ti chu na. Chena lou diu ham. Bethel a pa. Ge hinte. Ta chu pung ve tang, pung ve tang. Hilanga sangkhol vom kia apa khu vuli thim mo lou. Ahung ki stylish a pha le thei ta lou. Thim mo lou, abo thei lou. Thim mo lou, abo thei lou. Tua hi. Lang pia mol achaina pen a ka kal diu ahi. Hilai le BRTF ho umna hi in, kana lou. Kineppi thei lou, ima hung kithum thei lou. Keiho gollhang val li li ngen sin kahiuvin. Amasanga um pa khoi le, ama vang khu, ji le cha nei tai. Ka commander pu hi. Lhungchin haosate in ahi in, chi hi. Lhungchin a hi koima umlou hite. Ahaosate jong umlou. Akhochaga ho jong umlou. Ahivanga lampi thengtho nalai. Tua hi, keiho mi li hin. Aithuh langa. Theilou a kache diu hi. Achar sem na dinga. Hiche lai tower jong hi Jio hi tiva, Jio network jong mu khalou phu lou a, ti sia kijoh doh de. Hiche lai a Jio tower hi ache lou thotho le, kiphu lou hen lang, ki-at tan hen lang. Pumpi long in kimang le thei a thei nei di hi. Asang hoi e. Mol khat na kikal doh ta. Anga teni khun. Meitei veng amu kha lou hon sot val pha na Meitei veng lang avet hon he. Ta. Anop dan chu. Nisa sat vanga hui kinung kit nalai. Nisa sa val a kihah doh jou lou he. Langa mi khat. Lalboi ahi in, Gugun ahi in, Saneo ahi in, kei kahi in. Aithuh a, theilou a kache u ahi in. Mol khat kakal doh phat a kalal behseh na a kakichol u ahi. Lampi khu. Kikap jal je. Time time kiri tiu he. Kihol lang hung kisim va de tai. Nome. A nome, nome. Bungsang te ground a kimu in. Meitei lang veng jong kimu in. Sinamkhai thong a power house jong akimu in. Milong ho gam jong akimu in. Asa tho ve. Alo chai ta sa. Jong lha jong alo chai ta, ta hi. Akel cha su kit he ti va. Theiphung mun chu kalhung tauvin. Gollhang Jerin jong aneh toh alu akop tan. Chule kelcho toh toukhom in hiche aphung ahi. Hung kal ilan hin hot tiri o gon. Akihet hon ban dan chu neh khom gun hon chu thei. Akal tai. Aphunga kal ta. Hiche phung hin. Hot kitin hot ta o. An ho ding. Amun kalhung tauve. Commander pun jong alu pan tan. Kelcha toh. Kelcha toh. Asel jap jap la lou le, ya phat lou le na. Bon tho ta lou. Isa sat dan chu. Aithu haosa pu jong tuni hung kalou dan he. Hom he. Kelcha su iti ka veu te. Oi. Lut ta, lut ta. Lut ta, lut ta. Lut no. Lut ta. Lut tang. Kelcha nou thum he. Kelcha nou thum, khat, ni, thum, thum soh. Nangam khat nom me, avah doh kit ne. Api he chu khu. Tui lunglut a bang jeh u ne ta. Nisa sat nia tui lunglut ho. Gun pha lo bong. Plastic na kichoi a. He. Plastic kan pi di. Ha? Cha ka khu ju a pana ka kile cha mu he. Thingphung kal, thingphung kal thip ja khu. Chi ke ari chu. Chu khu lai ke ari. Sang khola kichun hi man. Ka chi do tai, ka chi do tai. Apa ni hello ka chi ta te. Apa ni hello ka. Mangpha, mangpha, ni mangpha. Ka chi do tai, ka lo tai ta ve. Ka chi ta ve, ka chi ta ve. Ka lo chai ta ve, thei ka lo chai ve, ka chi ta ve. Noi lang gei ta vin amaho. Kei tua hi ol ol a ka chi suh hi e. Ka nungtoi hi. Ka nungtoi lou va le amalang a pat a video ka kap le nisa na sal ding kang gam di tai. Chi ta ve. Ai thu hausa pu na mangpha to. Ka chi suh ta ve. Thei jong ka kilo vin. Kelcha ping jong ka sim uvin. Lunggel a gel pet ta, lunggel sang ahin, aseipi lou ding. Nilhah lang le duty post a seipi de he. Ai, ai, ai. Tui chu vet tang o. King set. Alim hi veta vung o chapa. Kichai.